Diyos, maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa, mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kang oratio emperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon, asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangaha ang sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana ang saindang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat, kahagadan kang Santa Cruz family. Birthday blessing, kahagadan ni Mary Lainel Moral. For the gift of life of Lawrence, kahagadan kang Ahero family. Pasasalamat ni Johan Valladolid. For all the blessings, kahagadan ni Perez and Lucido family. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Regine Sheila Fernandez. Asin, siring man ni Rakilin, Angelo Denry, asin Aaron Balde. Kahagadan for good spiritual, physical health, and safety kang sa iyang familia, kahagadan ni Rosie B. Azapardo Cantara and family. For the upcoming Philippine Nursing Licensure Exam on August 2026, kahagadan ni Angelo Peter A. Lobetanya. For peace, guidance, and miracles, kahagadan kang Ahero family. Kahagadan na intention ni Jillian Marie G. Bandales. Fast recovery and healing of Zinaida Ocfemia, kahagadan ni Acela Ocfemia. For the complete healing and recovery of Thomas McNamara, kahagadan ni Shareto Cordia and family. For guidance and wisdom in taking the August PNLE 2026, ni Hob Fajardo as ni John Aryan. To pass the PNLE 2026, kahagadan ni Hob Fajardo as in John Aryani. Siring man, kahagadan man ni Rakilin, Angelo Denrey as in Aaron Balde. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, kahagadan ni Rosie B. Azupardo Cantara and family, kalag ni Joselito, kahagadan kang Verde family, Von Eric, kahagadan ni Marcy M. Jimenez, Ponciano asin Sofia, kahagadan ni Gian Hadje, sa kalag ni Axel, kahagadan kang Austria family, kalag ni Colieta, kahagadan king ni Elvesa Alvarez, sa kalag ni Aldin, kahagadan ni Grace. Kalag ni Adelina asin ni Elmer Sr., kahagadan ni Grace. Sa kalag ni Mauro Sr., Cirila asin kalag ni Roger, kahagadan ni Teresita Aicardo and family.
Sa kalag ni Ingracio, kahagadan ni Trudy, Esa, Mau, Batalya. Para sa kalag ni Jaime, kahagadan kang Divine Word College of Legazpi, asin kang Bandagoza family. Para sa kalag ni Alfredo, kahagadan ni Girly. Asin for all souls in purgatory, kahagadan ni Mr. and Mrs. Regine Sheila Fernandez. Sa liwat, Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, misa antisipada sa ikakagduwang pulo may saro na Domingo kan ordinaryong panahon. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awiton po nyato an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu.
Tiripon po kita sa pag-antisipar kan misa para sa aga Domingo. Mapainot na po ako na ma-extend kita kan sa tong pasensya kung makusog ang musika, kung ma-distract kita kan kaugmahan sa luwas. Nakikisumaro kita sa kaugmahan kan siyudad. Siring man, minimidbidtaan sa tuyang duty sa mahal na Diyos. Kaya, madoble po kita nin effort sa pag-focus sa mahal na Diyos, tanganing magibutaan maninigo para sa iya, ang pagsamba. Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nanganadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kaguranan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa nagkakaroon, ino manasin sa
mamibi kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na magin saro sa buot, tawan sa imong banwaan, na kamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan, ang samong mga puso mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Madadangog niya to na ang kagurangnan nagsugo kisarong dayupot na magiya sa katawohan. Sa paagi kaini, mahihiling niya to na ang tunay na pagiging leader, iyo ang paglingkod sa katawohan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Tinaramaning kagurangnan si Sibna. Hahalion kaning kagurangnan sa saimong katungdan. Asin ibababa kanya sa alangkaw mong kamugtakan. Sa aldaw na iyan, aapudon ko ang sakong surugoon na si Eliakim, na aking lalaki ni Elkias. Isusulot ko sa iya ang sa imong gubing, asin ihahagkos ko sa iya ang sa imong hagkos. Dangan itatao ko sa iya ang gabos na autoridad na yaon sa imo. Siya magiging sarunggaro ama para sa mga nag-erok sa Jerusalem, asin sa Hoda. Itatao ko sa iya ang bilog na autoridad, sunod sa hade, ang kapag-arakian ni David. Mapapa sa iya ang liyabe kan palasyo ni David. An anuman nabuksan niya, mayo nin makakasira. Asin an anuman nasirahan niya, mayo nin makakabukas. Papakarhayon ko ang kamugtakan niya, siring sa sarong pako, sa tamang lugar. Asin siya ang gigikanan kandangog para sa iyang bilog na pamilya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan, ninudok sa puso, tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kunguso. Sa atubang kan mga Diyos, mag-uumaw ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran, huli kan karahayan mo, asin katotoohan. Kan aldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako. Pinapadakula mo sa sakong kalag ang kusog. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw ang kagurangnan, asin mapakumbaba, hinihiling. Alagad ang mapaabaw-abaw sa harayo, namimidbidan. Kagurangnan, ang karahayan mo sagkod paman, ang mga gibo kan sa imong mga kamot, dai mo pagpabayaan. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Ipinapahiling sa sato ni San Pablo, ang makangangalas na kapangyarihan kan kagurangnan. Pinapagirumdom kita kan babasahon na ang gabos na linalang sa kinaaban, hali sa kagurangnan, asin mabalik sa iya. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O an kararoman kan mga kayamanan, nin kadunongan, asin kaaraman nin Diyos. Dai magtugdad an sa iyang mga kaisipan,
asin dai masabutan an sa iyang mga palakaw. Siring sa nasusurat, si Isay ang nakakaaram kan isip ning kagurangnan. Si Isay ang nakatao sa iya nin hatol. Si Isay ang nakatao nin anuman sa kagurangnan. Tanganing balusan siya. Huli tagikan sa iya, huli sa iya, asin para sa iya, an gabos na bagay. Mapasa iya an kamurawayan sagkod paman. Amen. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman si Jesus sa distrito nin Cesarea Filipos. Dangan hinapot kan mga disipulo, ano an sabi kan mga tawo? Sisay daa an aki nin tawo. Nagsimbag sinda, an sabi kan iba si Juan Bautista. An iba nagsasabi si Elias. Ang iba man nagsasabi na si Jeremias o saro sa mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa indo, sisay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki nin Dios na buhay. Paladan ka Simon, aki ni Juan, sabi ni Jesus. Huli tabakong tawo ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini, kundi an sa kong ama sa langit. Kaya sinasabihan ta ka, ika si Pedro, saro kang gapo. Asin sa ibabaw kan gapong ini, papatindugon ko an sa kong simbahan. Dawa ang kapangyarihan nin kagadanan, da inanggad makakadaog kaiyan. Itatao ko sa imo an mga liabi kan kahadean nin langit. An ano man na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An ano man na itugot mo sa daga, itutugot man sa langit. Dangan pinagbutan ni Jesus ang mga disipulo na dainanggad ipanabi sa kiisay man na siya ang Kristo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Salamat po sa extra patience na balon po nindo. Salamat sa pag-effort po. Aram ko na may road closures ngunyan, pasiring digdi, dahil kita makakommute, pasiring sa St. Jude. Naglakaw po kamo na balad. Asin ngunyan kaipuhan makilaban, duman sa nadadangog sa luwas, saka nadadangog digdi sa pulpito. Igwa po akong window time frame, puon ka itong ining nag-aagi na contingent, saka itong masunod. Dapat matapos ang sermon bago mag-abot susunod na banda. Kaya halipot lang po ini. Ini pong sa tuyang ebanghelyo ngunyan, manungod sa pagmidbid. To know, how to get to know. Question po para sa gabos.
Paano po nindo nasasabi na kilala ninyo ang isang tao? How do you know a person? Pag sinabi pong kilala, hindi lang kilala sa pangalan, hindi lang kilala base sa mga sabi-sabi. Paano po nasasabi na bisto ang sarong tao? Inot na inot, paghuronan ta po ang tataramon na bisto. Aram po nindo, ang bisto, hali po yan sa Spanish. Its root word is visto, letter V, visto. In Spanish, it means I see. Yo visto, I see. Interestingly, sa Bicol, kan ginamit na ang bisto, ang paghiling, pagmidbid. If I see you, I know you. Beautiful word. Pero aram ta po sa katunayan na bako dahil nahihiling mo, bisto mo na ang tao. Ano po? Bako dahil nahiling ta ka, bistado ta ka, kaya pwedeng nahihiling ta ka, aram ko ang trabaho mo, aram ko kung sisay ang kapamilya mo, and still, I don't know you as a person. Paano po nasasabi? Midbidtaan sarong tao pag may relationship. Pag nakaistoryahan mo na midbidan mo na kung anong kamugtakan niya sa buhay, and your relationship becomes important to you. Diyan ko masasabi na bisto ta ka na, igwa na kitang relationship. Harap po ka ini ang linalaog kan ebanghelyo tangon niya na aldaw, ngunya na nag-aabot na Domingo. Sabi kan kagurangnan, sisay ako. Sabi kan mga disipulo, kagurangnan, iba-iba po ang sinasabi ninda. Sabi ninda, ikadaa si Isaías. Sabi kan iba, so ibang mga propeta. Kadakol kan man lain-lain na sinasabi kan mga tao, pero igwang ikaduwang hapot si Jesus, sabi niya, bakong susabi-sabi, kamo, sisay ako para sa saindo. Dangan nagsimbag si Pedro, sabi ni Saint Peter, you are the Christ, the Son of the living God. Importante po ang puntong ini sa gospel, ang apod ta po digdi, the confession of Peter, the profession of faith of Peter. Si Peter po, sa 12 disciples, yaon digdi, sa baba, ang Last Supper, ining dosing lalaking kaiba niya digdi. Ang pinakainot pong nakataram na, aki nin Diyos, si Peter. It is this gospel, the confession of Peter. Si Pedro, bako na sanang ang pakamidbid niya kay Jesus, so sabi-sabi, bako na. Sa diri niya na ining pakamidbid. Tapano, na kaiba niya si Jesus, nagsiserve siya kaibaan kagurangnan, midbid niya si Jesus. Bako na lang sa ngaran, bako na lang sa mga hilig, sa mga habo niya, kundi kung ano ang mission niya, ano ang identity niya. And you know, at some point, kita po gabos, hahapoton kan hapot na ini. Sisay si Kristo para sa Indo. Sisay si Kristo para sa ko. Kadaklan po sa tuya, inako taan pagtubod, pinamana ni mama saka ni papa, pinamana ni lolo saka ni lola, pero kaipuhan po ang pagtubod da isa na minamana, kundi nagiging personal. So magibo po kita nin distinction. Personal na pagtubod, saka isolated na pagtubod. Magkaiba po ini. Pag personal, ibig sabihin, may relationship sa mahal na Diyos. Pag isolated, siblag sa ibang tao. Kaya makakasabi kita na midbidtaan kagurangnan if there is a personal relationship with Jesus. Kaya ini po ang balunon ta hali sa Domingong ini. Enot, pag nagpapangadji po, dailang mga G gamit ang memorized prayers. Okay po ang memorized prayers. Ining Our Father, Hail Mary, Glory be. Very useful ini. May mga punto sa buhay ta na daitaaram kung anong sasabihon sa pangadji. Diyan malaog ang memorized prayers, pero wag lang memorized. Sikapin na pag nagdadasal, you also use your own words. Tell the Lord what is inside your heart to build a personal relationship.
Ikaduwa, pag nagbabasa po kan Bible, pag nagdadangog kan readings, dailang magsabi, ay kagayon kan readings, bako lang arog ka iyan. Haputon man, Lord, anong sinasabi mo sa akin personally? What are you trying to tell me? Kan nadangog ko ang sermon ni Father, ano an natatada, nawawalat sa sakuya? What are you telling me personally? And when you come to Mass, remember na dailang po kita nagsisimba dahil obligation. Pangiton po ang tataramo na Sunday obligation. Totoo, obligation ta required kita na magsimba. Pero sana dailang po kita na uuobliga. Nagsisimba kita ta, may personal relationship. Tadawa pa busy kita, dawa pa na nakikiagaw kan sa tuyang pagdangog o nagaagaw kan sa tong atensyon dahil mahalaga ang relasyon ki Jesus, naghihinguwa kita na makapagsamba. Tanganing sa masunod na haputon po kita, who is Jesus for you? Who is Jesus to you? Kaya mong sabihon, bisto ko siya, igwa kaming relationship. Tabangan lugod kita kan kagurangnan. Pakusugon kita sa aroaldaw na pakikipagrelasyon sa iya. Tindog po kita. Ipahayag tapuan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin day nahiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nila man huli kan Espiritu Santo, ke Berhen Maria asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Darahontaan sa tong mga pamibi ki Jesus, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro, sa pagiya kan simbahan sa tahaw nin mga kadipisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga obispo, ang kapadean asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos, asin mahuyong magutob kan mga katungdan na pinapaniwala sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na paratubod, urog na ang mga nag-aagi nin mga pagbalo, dai malingaw na si Kristo iyo ang sariga nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga maedad na, danay nakamutan asin antabayan kan sa indang mga pamilya asin katood, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaaban, magkamit nin kapahingaloan sa kahadean kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, ginumdumon tapuan sa tuyang mga hinahagad sa mahal na Diyos.
Langit nun na Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo. Linigan mo ang samong mga puso, asin papagdanaya kaming maimbod sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po, ngunyan po ang ikaapat na Domingo kan bulan, kung dara po nindoan sa indong mga alkansya, ang tada canisters, pwede na pong darahon ngunyan sa inutan. Salamat po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahuli kan saro sa ng sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo ang banwaan na para sa imo. Kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo asin katuninongan sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinakban, asin hinusay mo ang paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop mo sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa mga tagapamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, siya padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, hasin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kaan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asing an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Pedro, si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan, pamibi na itinukdo ni Jesus.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Kristo na naglalaog sa personal na pakikipagrelasyon sa tao. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod tabi ang gabos para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha ang bulong na pano kan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himua kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo sa gabos na bagay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 40,464 pesos, may 25 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,324 pesos.
Ang ikaduhang koleksyon nag-abot man po sa 9,398 pesos, may 65 sentimos. Digdi po sa satuyang parokya, nagpuon na po kan Webes ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Sagkod po ini sa Agosto 28. Sa kapestahan sa Agosto 29, ang misa para kay mahal na ina, gigibuhon sa oras na alas 4:30 nin hapon, asin susundan man po ini nin prosesyon pagkatapos kan Santa Misa. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, Sanribo, may sanggatos, Sanribo, apat na tig 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Teacher Alex Sanribo, Roderick and Elnes de Lavin, 500 pesos. Diyos mabalos po. Kasubago pong aga duman sa simbahan kan Horoan, yaon po ang Archbishop of Manila, si Cardinal Jose Advincula. Asin, kinoronahan po si ina bilang reenactment kan ginibong pagkorona 50 years ago. Kan 1976, ang Archbishop of Manila man kaidto, si Cardinal Jaime Sin, pigkoronahan po si ina bilang patrona kan Diocese nin Legazpi, asin Reyna kan Albay. Imbitado po kamo na magduman sa Horoan, anuman na mga aldaw ining maabot na mga simana. Visit Horoan Church dahil nagsiselebrate po kita ngunya na taon kan 250 years of devotion to Our Lady of Salvation. Siring man ika-50 anibersaryo kan pagkorona sa iya, asin ika-50 anibersaryo kan pag-elevate kan Horoan Church bilang sarong diocesan shrine. Kaya ang 2026 digdi sa Albay inaapod tang Marian Jubilee. Imbitaran po ang bilog na pamilya, darahon ang mga aki, istoryahan sinda kung sisay si ina. Sakali man na dai makakapahoroan, digdi po sa St. Jude igwa kitang sadiring piyesta. Next week, Saturday, arog po kaining pigsimbahan tangon 4:30 p.m. Iyo po ang satuyang local fiesta in honor of Our Lady of Salvation. Kung may oras pa kamo, pakatapos may prosesyon at 5:30 in the afternoon. Imbitado po ang gabos. Tindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.